Ытыктабыллаах Гаврил Леонидович, ытык-мааны туруу үлэһит дьоннордоох Элгээйи нэһилиэгин олохтоохторо. Эһигини бука барыгытын Сунтаар улууһун дьаһалтатын, улуус депутаттарын сэбиэттэрин ааттарыттан уонна Сунтаар улууһун бар дьонун ааттарыттан туруйа тохтуур томтордоох, кыталык үҥкүүлүүр кырдаллаах, кус-хаас күөлэһийэ устар күөллэрдээх, кэрэттэн кэрэ айылҕалаах Элгээйи нэһилиэгэ төрүттэммитэ 250 сылынан итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибит! Бу сыллар тухары Элгээйи нэһилиэгиттэн төрүттээх улууспут, өрөспүүбүлүкэбит, дойдубут сайдыытыгар ахсаана биллибэт киэн туттар дьоннор төрөөн-үөскээн, үлэлээн-хамсаан ааспыттара. Ону таһынан күн бүгүҥҥэ дылы дойдубут сайдыытыгар олохторун анаан үлэлии-хамсыы сылдьалларыттан биһиги киэн туттабыт. Сахабыт Өрөспүүбүлүкэтэ уонна Россиябыт судаарыстыбата бигэ туруктаах сайдан иһэригэр кинилэр киллэрбит кылааттарынан астынан туран бэлиэтиибит. Ленин уордьаннаах Элгээйи сопхуос өрөспүүбүлүкэбит кыһыл букватынан суруллан турар. Уонна Элгээйи дьоно-сэргэтэ алмаас сайдыытыгар кинилэр киллэрбит кылааттарын биһиги эдэр ыччаттарбытыгар холобур гынан кэпсиибит. Элгээйи нэһилиэгэ икки үйэттэн ордук кэмнээх историята биһиги үгүс өйдөбүлбүтүнэн тулхадыйбат кэриэһэбитинэн олохпут-дьаһахпыт бөҕө туруктаах акылаата буолан аҕа көлүөнэ дьоммут-сэргэбит чаҕылхай ситиһиилэринэн ситимнэнэн өссө даҕаны үүнэ-сайда чэчирии туруоҕа диэн бик эрэллээхпит. Элгээйи нэһилиэгэ билиҥҥи кэмҥэ эппиэттиир араас өрөспүүбүлүкэ, улуус федеральнай программаларга киирэн нэһилиэк балысхайдык сайдан иһэр. Уонна Элгээйи нэһилиэгэ өссө даҕаны өрөспүүбүлүкэҕэ бэйэтин аатын дорҕоонноохтук иһитиннэриэ диэн биһиги эрэнэбит. Бу тула бука бары биир киһи курдук санаабытын түмэн, сомоҕолоһон туран, санаабытын сааһылаан бары түмсэн үлэлээтэхпитинэ, чахчы даҕаны Элгээйини иккис тыынын киллэрэр кыахтаахпыт. Өссө төгүл түгэнинэн туһанан мин барҕа махтал тыллары этэбит биһиги аҕам саастаах дьоннорбутугар. Кинилэр бэйэлэрин үлэлэринэн, баай опыттарынан биһиэхэ күүс-көмө буола сылдьалларыттан кинилэр этиилэрэ олоххо киирэригэр биһиги дьулуһабыт. Уонна биһиги махтанабыт бу кинилэр үлэлээн-хамсаан кэлбит олохторун өссө сайыннаран уонна бу орто сүһүөх дьоннорбутугар эмиэ махтанабыт. Күн бүгүҥҥэ дылы Элгээбит улууспут сайдыытыгар биһигини кытары бииргэ үлэлии-хамсыы сылдьалларыттан биһиги эрэнэбит эдэр инники кэскиллэрбитигэр кинилэр буолаллар биһиги уонна эһиги үтүөҕүтүн салҕыыр дьоннорбут. Бу бары дьоммут бары түмсэн улууспут уонна нэһилиэкпит сайдыытыгар үлэлиэҕиҥ-хамсыаҕыҥ. Түгэнинэн туһанан баҕарабын бука барыгытыгар кытаанах доруобуйаны уонна олохпут инники балысханнык сайдарыгар бары кыахпытын, бары санаабытын ууран туран сайдыы туһугар үлэлиэҕиҥ-хамсыаҕыҥ. иллээх, эйэлээх буолуоҕуҥ. Бука барыгытын өрөгөйдөөх үбүлүөйгүтүнэн өссө төгүл итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибин!